biamo na bagusiba mintase mwabeta asogomali bagalinda nandeli abene na mogendrete ko ngali bagabutambe mbaletero umuroberio wabosemi amuno mugambyo mbiro nincho yomino mugambyo mbiro lero ego nataka nkulere kiserikali kiri cyaito cyagusibere county government ya Nyamira ne county government ya Kisii gukwanira mono abantu bali barobisi inkige kogera batali gokonya ebiteseni biri byeito byobotangasaji ose biri byoboralia muna bono mbali gotoa ebiasara egere station yechetu na into chikine twarorera abana abange bakuru register bakorete mass communication and journalism osoboralia kwanyora bakunda konjukana na street esengi batabwati gento baokora igoki ngenderete kunyoma beraya na ya deremea ne yogadi obe omwade abanganganje tekonya kuri bintu bigwanza abo kuri bintu bigwanza yakana na mangana rongo koletera abo ni maitenga nako wagati asenjera ya mose yende county government ya Nyamira county government ya Bosongo unabona ntu atwara rugby 7 aside ebisa kubinde osechi county chinde igokorora they are local media houses unabona gusiye ito ntubwate chiredi to gwetogeria unabona ntubwate Mint FM ntubwate Ges FM ntubwate Radio Sayari ntubwate Kisima nechi TV chiri ntubwate Kisii FM nechi TV bona ntubwate gabu unamwanya Gitinge TV ntubwate Voice of Victory TV echinchi gokina chiredi echinchi gokina osi station echinchi gokina ingwanya yabune county government gose indubune county government mwanya ole biasara unabono onye bona ntu atangazite paka na nebi magazeti mbire to bwate bikebikaria bikukwana amanganale within Kisii region ose gusiye ngima na ende target audience na abagusi ngojikora aligeli bisa kubinde bibwate chiredio saidi ya 8 ose 10 TV saidi ya 7 lakini cho speech ya kindire bobaso kanonga pugu ne uri chucha kuna magene mbura asengenjo ebiasara bikwira na so unabona ndagwe kisambege sini niga mwinoga omwangi wairia gabana naye ngote gabana ngwaye na gabana Nyagarama okay gorikeno ga mwangi waira na ndate kurubune example lero chusi ga teba nga batata korosia factory ye chi avocado choka wasime ke chi avocado bagese chi avocado na ende wa chi import yani wa chi export chigenda outside the country omongwano ria ase biteseni byonspi byoboralia korumuinoga abaso bokinyambi byonspi 18 abiete chi milioni bere chikabene cha matangazo ntebi gusi Kisii FM uranya 600,000 toira ne moina minto ba yozen 200 egesa yabe ya chirare oye yozen 200 toira ne moino ga ejichiko na gotagera chiko na gochana na jemanta bange bagotengera chiabo Victory Voice of Victory tokonye moino ga egasa yari yangire gosukapi esingito ikonye biasara igona abasabirenga next round gokonyore biasara obwate bire within the county ande bintu ne binge to gotangaza chitendeji etere bintebi byaito likobo magazeti yali olibo konjoka na Bosongo ali na Nyamira abantu baito basome abana baito banyole ngali bali igona it has kind of creating of opportunities was employment opportunities ocha se vijana ebibike moko na watenga abana bakubuka abantu bacha kuitachi korondo bana mbali kuchi mugondo is not the solution obago tebanga if we want to create job opportunities indutwe kabanyene egento keliso amerto sempu atomo mani bona bana mokolete kerambauti amanda abe kerambauti barandige kerambauti batangase gere station ekine igonaro tuakonyandira unabona sukuligere buya abaza kuibinde okuyunga igotangasa buronge omunuobo obolemo bora segete bore heka bore nusu heka bore kwota bore gochakera segete paka segete chibesa nchinga naiga oyo tagete ko nyoro bore mogosa akon investments obole momborega onya tuanje to botugi amare munare ngatuteka nyora sto gotangasira mwaimo kabune county government osasa ni individual obwate property yao kwamanya kogenda chigazeti chirichine na toma eteza to ke countryga kwamanya kogole space area engimana kwa beka kaladi 600,000 na target audience kwamanya konyora banta abange bagocha wakajisimizo kona kubona yulu mobaberete na abagusi to bwandre bitingiye bingaini ande to bwato mukigwe kweligeri igon kinale goteba abantu bali mutate okora investments omonto bwate tukia gokonya akana chibesa bali bagutangasira amatangazo yarebe nabwate chitraki isato atagete konya chifuso chimistupishi na chitoyota chire this match akano monto 200,000 ose 100,000 agutangasira litangazo elio na lino ana baguli bagocha gwango na kera konyora baguli bagwaka abange onye kwale konyoni milioni 8 na bakonyoni milioni 9 ekora bana tora abange bachitagete igo to tujare gusirana
tue agache into ase intwe ego tari county government sio kango kwanera chikavana cheito na bongo kwanera nonye n'abantu bali morororo mongo kore biashara una bosa nguna bono rero chitariki chirero 17 omutinyi yo gatano mwaka 2019 igona roreregesa nkeumbu yarengi ego kwanera magendera keumbu chichiro cha keumbu ngaki county government ya bosongo ya korre binto bono rabanta amoru sitigesa nero mukabaira bake ground baroni air live iko manyange biashara ne bingi sana mwakonya egesa mwakonya nabana abaminto ekora n'umuntu weke gusi nabara ba improve iko nkinate berayo abana bali bakorte mass communication and journalism gakikige kigasi njitoke nabali mutasome timunyole mubwate chi talent na cyo kwanya ebipindi birimo konya koleta ali binyakoba sponsored aba gusiba ito umuntu narokoranga ki ekerokorru umuntu akore tuje gutangaza osinomo ebintu ne bingi tubwata abugusi ogutangaza ne mesi yasuneka muchikorosi sukali nguru county government na bekoreta igento gete omuntu gete advert atangaze igonyorero bokimoirere family yayo nyamire yaite ibintu ne bingi tubwata oro togokora igona kinate banki abantu twese toboke tosirane tuyagate twebekange egera tosirane engeri yaito ebe igoro nabana baitu mbazu cyo chandeka ebigori biri bikena biri byo kigoja igombi yamona senjo nabairo borori obongaki gaki abantu bali baitu mwenyarete mukobeka matangazo ase chiredi chiri chinene TV chiri chinene ne chimagazeti chiri chinene konyango our local media na chiro chichi improve biamona tali muntu nale gwataki iga ne riyo gosirane yakarendekyo abantu abange bahora niringa akita igweta ona litangazo ngege ngana ne chimbero chikale chimbaliri chiko chikominya gukurwa kerenyo paka kwerede enyamira kwabe kali tangazo elio egazeti ne gazeti ye nabantu basoma countrywide na indu tutata baminyoke kisungu ya itwale unaona era ni obiri gako minyoka kama ndo kwata matangazo ngero ni obiri ngochale na baje ko moroko iga igoli tangazo ili yakonyira bantu bya mona sanga soko ngali bagelio nkolitero moro bilio yo bo mugambino wo basemi no mugambio mbiro ninjo mino mugambio mbiro nyasaba what's